Ayo. Ayo. Mana? Itu betul. Ampun, dapat, weh. Speakeran, speakeran. Nah, itulah yang namanya kesatria, nih. Walaupun tiap hari berbuat hasil bareng, berbuat hasil bareng, tetap tidak mau. Ayo.